farklı bir durum. Hani Moldova'da, Avrupa'da böyle Hristiyan Türkler yaşıyor. Bunu keşfetmek, öğrenmek herkesin dikkatini çekiyor. Türkiye Türkçesine en yakın Gagauz Türkçesidir. Genelde Azerbaycan Türkçesi sanıyorlar ama Gagauz Türkçesi özellikle İstanbul Türkçesine çok yakın. İncil'i okuyoruz, Türkçe lafederiz, konuşuyoruz. Restorandaydık. Biz ona Türkçe konuşuyoruz. O bizi çok iyi anlıyor. Konuşmaya çalışıyor. Bazen Rusça cevap veriyor. Te bölä bir durumdayız, kardeşim. Doğru söyledin. Ben de evet, onu biraz fark ettim. İnsanlar Gagauzçayı daha az kullanıyorlar. Görev bize. Pasport. Artık Gagauzum ben. Türk'le karşılaşınca kendinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Biz Moldova'da yaşayan Türkleriz, Hristiyanız deyince insanlar nasıl karşılıyor? Hiç böyle bir anınız oldu mu? Kimisi deer, yok, siz bulgarsınız. Kimisi deer, yok, siz yunansınız. Kimisi deer, yok, siz türksünüz. Nereden? Çünkü dilimiz türk. Kimiz biz? Bu soru her zaman, her sabaa uyanıp, aynaya bakarak herbir gagauz bu soruşu verer kendisine. Kimim bän?